¿Sabías que la cebolla abre las vías respiratorias y permite que la persona que ronca lo deje de hacer, asegurándonos una noche de buen descanso? Solo debes cortar una cebolla a la mitad y colocarla al lado de la persona que tiene dificultades, y el sueño cambia. Se nota la diferencia, ¿no? Se puede utilizar este mismo sistema o método para aquellos pacientes jóvenes, niños o ancianos que tienen dificultades para dormir debido a problemas respiratorios. No posee contraindicaciones.